Sekian, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir, khususnya kumpulan-kumpulan asnaf yang bersama-sama kita dalam bulan yang baik, bulan Ramadan ini, yang dikasihi Tuan Haji Taha, namanya Abdurrahman tapi namanya Tahan, ya Tahan, pengurusi masjid kita, yang dikasihi Yang berhormat Datuk Dr. Jaujan, yang berhormat Saudara Justin, yang dikasihi Saudara Muhammad Said, selaku Ketua Bahagian Datuk Amrullah, dan Datuk Aziz Nur Faiza. Hadirin, kalau disebut semua tidak sempat. Ini Terence Au pun ada di sini, Ketua Wira dari Kota Merudu. Dia ini bekas pengurus Asia, sekarang jadi Ketua Wira. Dia tidak urus Asia, diurusnya Wira Warisan Sabah. Hadirin yang dirahmati sekalian, pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada hari ini di Tawau di Masjid Muhajirin. Agak lama sudah saya tidak datang ke kampung ini. Masa saya ketua bahagian, saya kerap datang ke kampung ini, menjelajah sampai ke lautan ini. Alhamdulillah, dipanjangkan usia, diberi kekuatan oleh Allah SWT untuk bersama-sama dengan hadirin sekalian menunaikan ibadat puasa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh umat Islam di seluruh dunia. Sekali setahun diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita beribadat daripada makhluk Islam yang terdahulu daripada kita, sehingga pada zaman ini diwajibkan perintah firman Allah Subhanahu wa taala kepada umat supaya kita menunaikan ibadat sekali dalam setahun, sebulan. Bukan satu tahun kita berpuasa, tapi sebulan dalam setahun diperintahkan. La'allakum tattaqun, yaitu di mana perintah Allah Subhanahu wa taala, hikmahnya berpuasa ini adalah untuk meningkatkan hubungan manusia dengan penciptanya Allah Subhanahu wa taala. Terkadang itu tidak merasa bagaimana hikmahnya bulan puasa ini diperintah kepada umat. Bukan hanya ianya untuk menahan makannya, laparnya, tapi hikmahnya bila menahan lapar ini, yang kaya, yang ada duit pun akan merasa bagaimana bila perut mereka kosong. Hikmahnya itu perintah Allah Subhanahu wa taala ini agar diperingat kepada yang berada, kepada tidak berada. Bila kita menahan laparnya, rupanya bila orang tidak punya keupayaan, uangnya tidak ada, duitnya tidak ada, perutnya kosong, rasanya itu lain. Maka diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, lakum tattaqun, beramal. Hubungannya itu supaya kita mengabdikan diri kita, menyadari hakikat bagaimana keadaan bagi umat Islam, bagi umat yang lain, bukan hanya Islam, bila mereka tidak ada punya keupayaan, perutnya kosong, maka ditekankan di situ, diturunkan selain daripada beribadat seperti bulan puasa. Dan dalam bulan puasa juga ibadat kita disuruh menunaikan solat, meramaikan jamaah, di samping menunaikan solat yang wajib, juga sunatnya yaitu tarawih, supaya masyarakat hikmahnya daripada jauh yang dekat, saling kenal mengenal antara satu dengan yang lain. Mana mungkin kita berjumpa hari ini kalau tidak ada majelis seumpama ini Ramadan, majelis berbuka puasa. Hikmahnya itu, yang kawan dulu, yang kawan lama dapat dikenali.
Ada yang sampai 86 tahun kawan lama di sini. Ya, sudah lama. Ya, tapi hubungannya masih akrab. Maka itu perlu hubungan itu dieratkan. Ya, itu siratal mustaqim. Maka dengan itu diwujudkan masjid ini hikmahnya. Banyakkan ibadat di sini. Jangan halang manusia untuk menunaikan amalan yang baik. Sama ada bersedekah, sama ada membantu, sama ada bagi tazkirah, menyandarkan umat. Jangan hanya berjanji kepada Tuhan, inna salati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Berjanji saja pada cakapnya, tapi perbuatannya sampai ke mana? La'allakum tattaqun. Kita kena ada menyadari hakikat bahwa dalam diri kita sebagai insan manusia, menyadari hikmahnya berpuasa, maka diturunkan selain daripada kita menahan siksanya lapar itu, susahnya lapar itu. Terkadang manusia, bila kita pagi-pagi biasa bulan-bulan puasa, mau jalan bermesyuarat, sarapan pagi disediakan. Jarang sekali kadang-kadang saya tidak marah dengan istri saya. Mana sarapannya, mana kopionya, mana rotinya ini. Tapi dalam bulan puasa, bila manusia ini bukan bulan puasa disuruh kau berlapar, dia marah itu. Tidak disediakan minuman, mana minuman saya itu? Mana makanan saya? Sudah lapar saya. Tapi dalam bulan puasa, bulan Ramadan ini, hubungan kita dengan Allah SWT, hikmahnya berpuasa, tidak ada rasanya marah. Tidak ada rasanya, oleh kerana tidak ada kopi, tidak minum. Kita langsung menerima bahwa pagi ini saya tidak minum sarapan. Pasal apa? Perintah Allah Subhanahu Wa Taala, la'allakum tattaqun. Yang saya katakan tadi. Tidak kita merasanya marah. Istri kita pun tidak pernah menyediakan kopinya dengan roti. Kan? Jadi ini yang, kalau kita melihat segala-gala, banyak hikmahnya perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti yang saya tekankan, kepada yang berada, mampu untuk beli makanan, seenak mungkin, merasanya enak. Ditahu ini roti bakarnya, ikan bakarnya, nasi kuningnya, tidak tahu kalau saya ingat dulu ada nasi kuning sedap di sini. Apa nama kedai di ujung-ujung dekat Harrison tu kan? Tidak tahu masih ada ke tidak ada. Lama itu, zaman dulu yang ada itu. Tapi dalam bulan Ramadan, bila kita menunaikan, Allah Subhanahu Wa Taala tidak perintahkan 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Cuma mungkin dalam jangka masa yang kita katakan 1 hari bulan sampai 29 atau 30, tidak sampai berbulan-bulan. Ini yang Allah Subhanahu Wa Taala. Malahan ada kelonggarannya. Yang sakit itu tidak wajib. Yang ibunya datangnya tidak wajib. Tidak perlu disebut apa yang datang. Ada kelonggaran. Syiar Islam ini memerintah umat untuk beribadat di muka bumi ini. Maha penyayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat di muka bumi. Kelonggaran, tapi terkadang itu longgarnya pun tidak ditunaikan. Ada kebaikannya. Seumpama sebelum saya datang ke masjid, saya dengan istri saya jam kasar. Disatukan asarnya dengan zuhurnya itu. Dipermudahkan perjalanan. Saya daripada Lardaku semalam. Sebelum itu daripada Sempurna. Besok ke Kelabakan, lepas itu ke Sikitam lusanya. Perjalanannya jauh. Bukan apa? Tujuannya bukan berpolitik, tujuannya untuk bagi sedikit sebanyak menyampaikan, memperingatkan umat Islam di negara ini supaya jangan lupa tentang pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan hanya bermusim. Dengan itu, bila menjelang bulan puasa, yang dekat bila penghujungnya, bukan disediakan baju raya. Kadang-kadang manusia terus ke kedai-kedai. Masa kecil kami di sini, di Sempurna, bukan senang. Tidak ada jalan lagi dulu. Naik kapal itu, tahun 60-an.
naik kapal laut sampai ke sempurna. Saya datang ke sini tahun 60-an, 60 berapa itu? 67 kan. Abang arwah abang saya Datuk Sapari sini kerja. Dia tinggal di depan masjid itu, tidak ada lagi masjid, bukan itu, laut itu. Bekas ditimbus lautnya. Di situ tempat kita singgah kapalnya, kapal yang kecil dari Sempurna ini. Lepas itu ada bangunan, Gekpo ke apa kayak itu. Di situ abang sepupu saya tinggal. Wisma Gekpo. Tinggal sana, duduk sana sekejap, tengok macam mana keadaan. Kalau orang Sempurna datang, ketawanya macam datang ke Singapura. Hari raya di sini beli baju. Betul. Beli baju, beli songkok. Songkoknya ini arwah si Ahmad Aib punya ini. Tidak ada songkok lain di Sempurna. Kan beli di situ songkoknya. Saya masih ingat masih kecil, bukan kecil sangat. Masa kan kita pakai songkok kalau kecil dulu. Ya. Keadaan dia bagaimana hubungan di antara umat dengan umat itu dan beribadah. Bukan songkoknya yang penting. Bukan baju Melayunya yang penting. Selepas menjelang penghujung ibadat Ramadan, diturunkan perintah Allah Subhanahu wa taala berzakat. Menunaikan zakat itu rukun. Zakatnya itu pasal apa? Kalau umat tidak paham tentang susah payahnya orang yang susah perutnya tidak ada isi, yang tidak ada duit, supaya yang kaya menyadari hakikat macam mana seseorang yang langsung tidak boleh makan. Jangan bilang makan satu hari tidak, tapi makan berhari-hari. Saya biasa masa dulu menteri kampung, menjelajah ke kampung-kampung, di Sarawak, di Long Pasir, bukan masuk ke dapur mereka, saya tengok nasi kalau ada tin susu, langsung tidak ada tinnya. Melonnya pun tidak ada. Kadang-kadang itu kesian kita menengok umat yang tidak ada keupayaan dia. Maka dari itu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala supaya ditanam dalam jiwa kita, diri kita, diterbiah. Mana yang mampu, berzakatlah kamu. Pasal kamu sedar kalau kamu lapar, yang orang tidak makan itu kesian dia. Ditanam nilai-nilai dalam kita umat Islam dalam bulan Ramadan ini bukan hanya tahan lapar, tapi ditanam dalam jiwa kita selaku umat Islam kebajikan, ibadah, sedekah. Zakatnya perlu diberikan kepada orang yang tidak mampu. Itu Islam itu pun maha mulia. Yang mampu berzakat itu diwajibkan. Kalau tidak mampu, jangan kau berzakat kalau tidak ada duitmu itu. Ya? Jadi kadang-kadang kau berhutang untuk berzakat. Aku minta dulu, jangan pinjam aku dulu. Pasal itu kita digalakkan, bukan setakat itu. Ya, sabda Rasulullah, tangan yang di atas itu, tangan yang memberi itu jauh mulia daripada tangan yang menerima. Sedekah banyakkan dalam bulan yang baik. Maka dengan itu selain daripada zakat itu, kita harus juga menunaikan sebaik mungkin sedekah-sedekah kepada umat yang ada. Maka dengan itu menjadi seumpama ini, pada hari ini kita tunaikan sedekah sedikit sebanyak yang kita mampu kepada kumpulan-kumpulan asnaf. Semalam di Kunang, malam semalam di Ladatu Silam, sebelum itu di Tungku dekat Felda di situ. Lepas ini hari ini di masjid ini bersama dengan penduduk kampung. Alhamdulillah ramai betul penduduk kampung pada hari ini. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan ramainya untuk berbuka puasa. Beramai untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya tidak penting selaku pemimpin datang kemari diramaikan, tapi ramaikan masjid ini tempatnya untuk kita beribadat. Imam dengan pengurusi jangan lupa isikan masjid. Bukan hanya dengan tazkirah, membimbing anak-anak kita. Dengan bimbing anak-anak di seluruh kampung-kampung, panggil setiap hari, setiap minggu. Musim bukan sekolah, bimbing mereka. Bagaimana bagi mandi mayat. Bagaimana sembahyang mayat. Bagaimana bagi orang tazkirah untuk membimbing mereka. Pasal kita ini tidak tahu lama mana kita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampai waktu datangnya kita dari sana, baliknya kita ke situ. Datangnya kita dari sana, kita didatangkan dengan miskin.
Dimatikan kita miskin. Dilahirkan kau telanjang, tidak ada bajumu, tidak ada cermin matamu, tidak ada kopiahmu, tidak ada handphonemu. Dimatikan begitu juga kita dimiskinkan, tidak boleh bawa ninja turtle ke kubur itu. Terlalu besar ninja itu. Rumah banglo itu besar. Jarang itu. Mana ada orang mati bila dia dikubur terus ada dia punya tudung lebuci berkilat-kilat. Tidak ada itu. Yang ada kain putih saja. Itu pasal itu janji Tuhan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kita berharap dalam bulan yang baik ini kita senantiasa menunaikan amalan. Dan saya juga nasihatkan umat Islam yang ada, berpolitik pun beramal. Jangan berpecah belah. Ada batasannya. Masjid ini tempatnya beramal. Gunakan untuk beramal. Galakkan untuk beramal. Mana yang ada tak kira NGO-nya kah, badan yang lain kah. Gunakan dia untuk kebaikan supaya kita dapat rapatkan hubungan di antara manusia dengan manusia. Ya, karena ini perlu bagi kita untuk mengikatkan siar Islam di muka bumi ini kepada umat-umat yang lain. Ya. Dan ini penting kepada kita. Kalau kita paparkan bahwa umat ini perbalahan perpecahannya mengikut nafsunya, pasal kita dibimbing oleh umat, oleh Subhanahu wa Ta'ala ini supaya menahan segala nafsu yang ada di muka bumi ini. Ya. Jadi saya berharap sungguh dalam bulan yang baik, bulan yang mulia ini, mudah-mudahan kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi tidak tahu waktunya jam berapa ini? 6.22. Oh, sekarang 6.22. Buka sudah ini. Oh. Awal lagi. Saya bimbang kadang-kadang itu jangan menahan. Pasal yang menahan apa ini. Saya juga mau beramal, jangan nanti ini ikut sumpah mau waktu. Kalau sudah itu waktunya sampai, jangan ditahan. Ya, karena ini seumpama manusia, kalau mati tidak ada tempo-temponya. Bagi saya 5 menit. Ya Allah ya Tuhan, bagi tidak ada 5 menit dibagi oleh Tuhan itu. Kalau sampai waktunya akan datang. Beribadat ini sebagai satu daripada disiplin dalam kehidupan kita. Lalai kita lewatnya, ya. Wah, bukan main. Kalau kita jumpa dengan yang berhormat, menterinya ke apa, jawatan ke apa, mesti tepat waktunya. Jam 8, jam 8. Kalau sampai sana jam 9, dimarah lagi oleh YB. Kenapa datang lambat-lambat? Tapi kalau sudah azan itu berbunyi, imamnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti dulu, aku mau makan dulu. Rehat dulu, macam-macam. Ya. Jadi ini yang kadang-kadang kita manusia ini senantiasa dalam keadaan kelalaian dan manusia yang lalai dalam kehidupan menunaikan ibadat, maka itu dalam kerugian. Jangan lupa, kita di muka bumi ini tidak akan kekal. Semuanya akan sampai waktunya. Yang tinggal dengan kita ialah amal ibadat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan apa yang kita lakukan dalam bulan yang baik, bulan Ramadan ini, mudah-mudahan akan mendapat keridhaan dan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan banyak hikmahnya bulan puasa ini, hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, supaya dibimbingnya kita. Dan di sini menunaikan solat. Pasal apa dinamakan solat itu sebagai tiang kepada agama itu? Pasal di situ manusia berjanji kepada Tuhan, ya, berhubung. Ya. Zakat itu lain. Zakat itu makhluk itu berjumpa dengan yang tukang pungut zakat. Aku menunaikan zakatku ke atas diriku dan tanggunganku, istriku, anak-anakku. Lillahi ta'ala, wajib ke atas diriku, lillahi ta'ala. Istri tidak ada hadir. Anak pun tidak hadir. Tidak perlu diwakilkan kepada bapa. Tapi solat ini tidak ada main wakil-wakil. Kau pergi masjid, kirim salam. Tidak ada kirim salamnya, mana boleh kau kena solat sendiri.
Pasal itu tiangnya agama itu sholat. Tapi Allah Subhanahu wa taala mendidik umat ini bila sholat lagi-lagi dalam musim berterawih. Terawih ini sampai, tapi minta ampun, minta maaf, kadang-kadang saya ini sampai 8 rakaat pasal jauh jalannya kadang-kadang. Dari Tungku semalam mau balik ke Sempurna berapa jam ya? Jadi kadang-kadang minta pasal itu disunatkan. Bukan wajibnya ya, supaya ada 8 rakaat. Ya, yang lebihnya masa itu boleh dibuat di rumah. Ya. Sama ada witirnya ke, ya, boleh dilakukan. Islam ini cukup mulia, cukup sempurna, cukup. Orang kulit, orang putih bilang very flexible. Tidak ada dia bilang kau mesti, harus. Tidak ada. Very flexible. Sembahyang kau duduk, kalau tidak boleh berdiri. Sembahyang baring, kalau tidak boleh duduk. Ya, macam-macam itu kelonggaran yang diberikan. Nauzubillah, itu pun tidak boleh ditunai. Tapi kalau jumpa bos, ya Allah ya Rabbi, mesti pakai netai, pakai baju, bos ceket. Jumpa dengan Tuhan pakai t-shirt pun tidak. Kadang-kadang, betul Pak? Macam mana kita berhadapan dengan Maha Pencipta kita, Allah Subhanahu wa taala? Kesempurnaan diri kita yang kita paparkan, sedang di situ kita berhadapan dengan Tuhan. Sholli pada subuh berakatin dan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kita bicara dengan Tuhan itu. Bukan kau bicara dengan si Muhammad ketua bahagia, tidak itu. Tidak bicara itu. Kita berbicara dengan Maha Pencipta, menjanjikan kehidupan saya, amalan saya, ibadat saya di muka bumi ini lillahi ta'ala. Bukan lillahi project. Lillah bantuan sana, bantuan sini, mesti ada pulusnya. Kalau tidak ada pulus, susah. Itu kadang-kadang dibimbing. Segala ibadat yang diberi Allah Subhanahu wa taala perintah rukun-rukun, sama ada puasa, hikmahnya banyak. Mana lapar, supaya kasih sayang dengan istri, jangan susahkan sarapan pagi. Kan? Sibuk sangat makan tengah hari, kau jangan makan, mana pernah kau makan, datang di rumah mana makanan saya. Tapi dalam bulan puasa tidak pernah kau tanya istrimu. Tidak pernah kita minta. Pasal apa? Itu perintah Tuhan yang mewajibkan kita taat, jangan makan. Jarang manusia, jangan kau makan hari ini. Siapa kau hendak suruh makan sama aku? Aku lapar ini. Menumbuk lagi dia itu. Tapi dalam bulan ini membimbing umat jiwanya, sifatnya, sabarnya, akhlaknya, akidahnya. Pasal itu diturunkan Islam ini yang dinamakan ad-din. Menyempurnakan kehidupan manusia di muka bumi ini. Sebelum masuk masjid, lengkap dengan niat. Buat apa sih? Menunaikan sholat. Tapi sebelum kau itu, guru. Dibasuh tangan. Tangan ini. Tangan apa ini? Tangan yang main beliat. Tangan yang mencuri. Tangan ini menangkap. Tangan ini yang menyiksa. Tangan ini yang memukul. Tangan ini yang mengambil rasuah. Ya. Disuruh basuh. Ibu suruh basuh. Apalagi dibasuh? Mulutnya, pertuturan, fitnahnya. Fitnah, perkataan, pertuturan. Yang boleh memecah belahkan umat itu. Lepas itu, hidungnya. Cium bau-bau itu kadang-kadang nafsu kalau dengar, wih nasi ayam sedap. Kan, tercium. Bukan nasi ayam. Yang kaki rokok itu kalau tercium rokok, dia pening kepala, dia keluar sana. Datuk Sri Puli saya keluar sekejap, pasal apa? Yang ini. Rokoknya tercium. Dibasuh mukanya. Itu rukun wudu. Mukanya dibasuh. Supaya matanya yang menonton, melihat perkara-perkara yang tidak diingini. Supaya kita menonton itu, dibasuhnya. Telinga disuruh digosoknya itu. Pasal apa? Disuruh cuci pendengaran-pendengaran. Banyak hikmahnya itu, rukun itu. Sudah itu, daripada itu, bila kita menunaikan sholat, bukan setakat mengabdikan diri.
Kalau lagi dalam zaman sekarang anak muda masuk pergi gym, exercise. Kalau kita masuk gym, disuruh kau berlari. Kan? Tidak payah berlari kalau umur macam kita beliau sudah berapa kan lebih kurang, tapi lebih 8 sudah kita. 8. Dia 8, saya 7. Belum sampai 7, tinggal 1 tahun 7. Tapi kadang-kadang itu kita tahu. Dalam ibadat ini, pasal apa kadang-kadang manusia yuk bajo pindik kelompang. Yang kalau kita selalu menunaikan solat, disuruh kau rokok. Yang exercise ini, rokok ini, pinggang ini. Pinggang itu. Hikmahnya itu. Manfaatnya itu ibadatnya. Manfaatnya solat itu. Sama ada solat maghribnya, isyanya. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pengasih, bang, penyayang. Dia tidak mau umat kalau bangun pagi-pagi, terlampau pagi terus kau disuruh 4 rakaat. Tidak. Allah Subhanahu Wa Taala perintah wajib subuh 2 rakaat saja. Kan? Tengah hari kasih 4, pasal baru makan tengah hari dia bilang. Sudah kau makan, lihat-lihat sikit maghrib. Lepas kita buka puasa maghrib, makan isikan perut sikit. Tapi lepas itu isyak 4 rakaat, pasal mau terlampau banyak makan sudah. Dikurangkan sikit. Ada hikmahnya itu. Puasa ini kau makan banyak, kencing manis. Makan banyak, darah tinggi. Makan banyak, yang badannya berat, lututnya tidak tahan. Macam kereta, kalau kereta berat, itu tayarnya pangcut. Exhaust mainnya rosak. Begitu juga manusia itu. Kalau kita jaga badan kita, supaya dibersihkan jiwa kita. Ada hikmahnya. Kau sujud, lututmu itu dilipat ini. Pasal apa itu? Di situ. Sekarang, beribu tahun rukun Islam ini, saintis baru dapat mengkaji, ini merupakan exercise yang cukup baik bagi umat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Leher di sana. Assalamualaikum warahmatullahi. Tengok kalau kita exercise, kiri, kanan, macam-macam itu. Dan itu seumpama selain daripada kita melihat dari mata kasarnya, perintah Allah Subhanahu Wa Taala apa hikmahnya? Belapar ini, puasa ini supaya tubuh badan kita sehat, longgar. Bayangkan kalau puasa, kamu punya jiwa tenang itu, perut kamu itu bagus ya. Tapi kalau musim kenyang, macam si Khalid, makan banyak susah itu nanti. Khalid. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang masih sekalian, mungkin masanya panjang. Dan itu perintah Allah SWT diturunkan segala-gala rukun yang ada. Zakat yang ada. Beribadat. Haji. Itu pun bukan wajib. Untuk yang tidak mampu. Jangan selalu tajak orang naik haji. Pasal bagi biasa dia mampu. Pasal ibadat ini kalau kita galakkan, jangan kau milih, jangan kau susah. Nanti kau naik haji, saya sponsor kau. Biasakan, beramal. Tidak ada main sponsor, kadang-kadang sponsor. Kau pergi masjid, solat isya, solat maghrib, saya sponsor, kirim salam. Mana boleh macam begitu? La haula wala quwata. Tidak boleh itu. Ya, kita harus, pasal itu dibiasakan. Dalam bulan puasa ini, jauh baik tangan yang memberi sabda Rasulullah daripada tangan yang mengambil, meminta. Supaya dalam bulan puasa ini jarang orang minta makan, pasal dia berpuasa. Dibimbing umat berdikari supaya berusaha untuk mencari nafkah hidup di muka bumi ini. Jadi hari ini yang semacam sekian, saya ingat setakat itu saja tazkirah saya dalam bab agama. Saya tidak mau menyentuh tentang politik. Yang ini kena ini bulannya bulan mulia. Bulannya kita beramal, tapi politik juga beramal. Kalau kita biasa selaku orang yang sedar dan insaf, sebagai seorang insan, gunakan politik tempatnya beramal, membantu yang miskin, membela yang perlu pembelaan. Itu dia. Ya, siar Islam itu. Jangan pula kita mengikut nafsu kita. Kita berpolitik, saya mesti dapat pangkat, saya mesti dapat jawatan, saya mesti dapat duit. Kemana duit dibawa? Kemana pangkat dibawa ini? Besok kau mati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Disambut kau. Mana yang berhormat, selamat datang. Mana ada dalam kubur selamat datang yang berhormat? Tidak ada itu. Marah buka. Imam, ditanya kau. Ya Rabbi,
Itu dalam Al-Quran. Tapi kita kena yakin bahwa tidak ada lagi pegangan kita selain daripada janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu kita pegang. Kenapa? Bahwa kita percaya tidak ada Tuhan melainkan Allah, Muhammad itu Rasulullah. Dalam Al-Quran itu kitab. Itu yang dikatakan penerangan, terang, kebenaran muka bumi. Di dalam Al-Quran itu beribu tahun diturunkan. Firman Allah Subhanahu wa taala akan ada lautan. Akan ada lautan yang bertumbuh. Di lautan airnya tawar. Airnya masin. Ini dalam Al-Quran sudah berapa ribu tahun itu. Saintis pun tidak pernah mengkaji itu. Sekali doang tahu di Mediterranean ada rupa-rupanya air di situ. Dalam Al-Quran juga ada dinyatakan di situ firman Tuhan, ada sungai di bawah lautan. Ini kebenarannya. Para saintis sekarang baru dong tahu rupa-rupanya boleh bercampur. Tapi tidak boleh bercampur dia. Air tawar dengan airnya yang masin. Bukan macam susu dengan teh. Kalau kau campur lain warnanya terus. Tidak ada warnanya itu. Itu airnya yang masin, airnya yang tawar. Di Mediterranean. Ada itu. Bukan tidak ada. Sekarang pun kita dapat lihat bagaimana kebenaran-kebenaran Al-Quran itu diperintahkan oleh Rasulullah. Jadi jangan lupa. Ya, saya berharap kepada umat Islam di negara ini, khususnya di Sabah, khususnya di kampung ini, senantiasa jangan lupa mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Beribadat, mudah-mudahan apa yang kita lakukan, sama ada kita selaku bapak, selaku mama, pasal dalam Al-Quran di situ bagaimana menyempurnakan kehidupan manusia. Tidak ada yang lain itu. Sebelum kau makan, bismillah. Selepas kau makan, alhamdulillah. Sebelum kau tidur, kau berdoa. Disempurnakan cara hidup kita. Dulu sebelum diturunkan ad-din, agama, manusia makan manusia. Hubungan dengan manusia tidak tahu mana yang muhrim, mana yang bukan muhrim. Tidak dikenalnya mana yang aurat sama mana yang tidak aurat. Zaman-zaman dulu, kalau kau pergi Meksiko, jangan bilang Meksiko di sini. Di tempat kita pun ada, di Sarawak pun ada, kadang-kadang dinampaknya pahanya. Pasal itu, dalam rukunnya itu tutup aurat itu. Jangan tunjuk aurat. Kalau aurat pasal itulah disuruh unduk mata memandang. Kalau nampak itu gadisnya terpikat dia. Kan? Susah. Kadang-kadang itu. Pasal kita manusia punya nafsu. Sebesar-besar cabaran manusia di muka bumi ini ialah cabarannya untuk menahan nafsu. Nafsu mau jadi calon, nafsu mau jadi wali, nafsu mau jadi menteri, nafsu mau jadi kaya. Tidak kurang kayanya yang dengan yang miskin ini. Di sisi Allah Subhanahu wa taala, mana yang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala jauh baik itu daripada kita yang berpangkat, yang berkaya. Ya, tapi ibadat kita jangan dilupa di muka bumi ini. Jadi saya memohon ampun dan maaf selaku pimpinan, mudah-mudahan apa yang saya katakan cuma memperingatkan bukan hanya kepada diri saya, kepada umat Islam yang ada di negara kita khususnya di Sabah, supaya dalam bulan yang baik ini banyakkan gunakan masjid itu tempatnya beramal. Galakkan, jangan halang. Sesiapa saja. Masa saya ketua menteri dulu saya beritahu, gunakan masjid. Ya, jangan ceramah politik sudah. Ya, gunakan masjid untuk kebaikan umat supaya dapat dirapatkan hubungan kita di antara manusia dengan manusia, makhluk yang mencipta seperti apa yang dalam Al-Quran itu hubungannya. Bagaimana Quran membimbing moral value. Di situ dinyatakan dalam Al-Quran hubungan bapak dengan istrinya, istri suaminya, hubungan bapak dengan anaknya, hubungan manusia dengan pemerintah. Di situ banyak kesempurnaan. Kalau kamu kaji betul-betul, tidak perlu beli buku yang lain. Ya, ini yang kita berharap agar kita umat Islam, jangan pula umat Islam caci mencaci dengan agama yang lain. Karena agama dia dengan agama dia, agama kita dengan agama kita. Seperti dalam ayat Qul ya ayyuhal kafirun, bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun na'budu ma ta'budu wala antum ma'buduna ma'bud wala ana ma'budu ma'badtu wala antum ma'buduna ma'bud lakum dinukum waliyadin.
Agama aku sembah, aku sembah. Agamamu kau sembah. Agamanya dengan agamanya, agama kita dengan agama. Jangan kita caci agama orang lain. Pasal dalam agama ini tidak ada paksaannya. Mesti ada keredaannya itu. Baru itu ada la'allakum tattaqun. Itu yang kita, mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar agama kita, agar kita bulan baik ini mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi masa sudah panjang, sudah sampai. Saya pun tidak mau nanti kamu lapar. Waktunya sudah sampai. Minta pun minta maaf kalau ada salah kata saya. Niatnya baik untuk memperingatkan di antara kita umat Islam. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.